Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A nen Dalian a no wan nen di un no yere ete na Sranan. Psa 25 yari kba a kompanyia disi e wroko na ini grontapu. Di presidenti Chandrikapersad Santokhi fsiti Sneeskondre, a fsiti a kompanyia disi owktu. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a kompanyia disi e tyari ferantwortu omeni yari kba na ini Sranan gi asfalt pasi nanga tra strukturu wroko di e opo wan heri pisi fu un kondre. Munde di psa de dan gi a libimakandra fu Don Borgu wan prenspari momenti doro. Wan pasi fu waka den sa meki di sa langa pikinso psa wan afu kilometre nanga sa bradi wan nanga wan afu metre. A pasi disi sa sorgu taki sma di e waka fu a wan presi go na trawan sa de moro seif a tapu lanti dan. A pasi disi sa waka fu Herbertstraat go miti Tweede Strati. Den poti a fosi ston fu meki a wakapasi disi. A ministeria fu Prani, Kweki nanga Fisitori nanga nen a wroko anu di abi fu du nanga fisitori kisi kado fu Shell nanga en partner Chevron nanga Hess. Ala disi psa dri dei wroko di donau baka. Den kado disi na difrenti miri wroko sani di kan marki fisi sani na ini Sranan. Den wroko sani disi sa kobroiki fu krabu ala en fokawan di abi fu du nanga fisitori. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.